Мы рады приветствовать в очередной раз в Москве представителей сирийской оппозиции. Мы встречаемся не первый раз. Визиты в Россию делегации различных сирийских оппозиционных групп стали уже традицией. И это не просто процесс, это наши общие усилия в направлении решения очень важной задачи – прекращения кровопролития в Сирии, восстановления там мира и стабильности. إن وفدكم ليس الأول الذي يجي إلى موسكو فأصبحت استقبال الوفود للمعارضة تقليدا جيدا وإنه عملية طويلة الأمد ونبذل قصارى جهودنا لتصفية الغدف الوحيد ووقف إراقة الدماء وتمرير عملية السلام في سوريا. территориальную целостность Сирии и твердо верит в способность самих сирийцев определять свою судьбу и решать тяжелые проблемы, с которыми сталкивается ваша родина. أصدق هناك أن روسيا واقفة بثبات إلى جانب سيادة سوريا وسلامة أراضيها وتؤمن روسيا في قدرة السوريين لتقرير مصيرهم بأنفسهم دون أي تخارج داخلي وتصفية جميع المصاعب العالقة. Этот принцип твердо закреплен в московской платформе, которая была одобрена на второй встрече на московской площадке в апреле этого года с участием различных сирийских оппозиционных групп и делегаций правительства Сирии. الذي أصبحت نتيجة للاجتماع في موسكو في ساحة موسكو واتفقت على هذه المبادئ المذكورة. В том документе вы также вместе с вашими коллегами твердо высказались в пользу активизации антитеррористической борьбы с тем, чтобы отвести от Сирии угрозу воинствующего экстремизма. وإضافة إلى ذلك فتم التثبيت في هذه الورقة المذكورة ضرورة تضافر الجهود لإبعاد التحديد الإرهابي عن سوريا. также подтвердили вашу приверженность завязыванию подлинного общенационального общесирийского диалога с тем, чтобы решать все политические проблемы на основе общего согласия между оппозицией и правительством, как это и предусмотрено Женевским коммюнике 30 июня 2012 года. وقد تم إضافة إلى ذلك التثبيت لضرورة إجراء حوار بين المعارضة والحكومة السورية حسب ما وردت في بيان جنيف الصادر في 30 يونيو 2012. Мы полностью поддерживаем такую вашу позицию. Собственно говоря, для реализации вот этого подхода была выдвинута инициатива президента России Владимира Путина о необходимости движения на параллельных направлениях резкой активизации скоординированных действий в борьбе с террористическими угрозами при одновременном завязывании политического диалога на основе Женевского договора. ولتطبيق هذه الخطة المذكورة فقد جرت المبادرة من قبل رئيس روسيا الاتحادية فلاديمير بوتين وهذه الخطة تتطلب السير في اتجاهين على موازات أولا الجهود المنسقة لمكافحة الإرهاب وعلى موازات ذلك تمرير العملية للحوار السياسي في سوريا. Одной из важнейших предпосылок прогресса на этом пути является задача объединения широкого спектра сирийской оппозиции на конструктивной платформе диалога с правительством по всем ключевым проблемам, которые сейчас стоят перед Сирией. وللأهداف العالقة الآن أمام هذا البرنامج والتحرك في هذا البرنامج هو الجمع بين جميع الأطراف السوريين من المعارضة بجميع أطيافها على قاعدة متينة ولإجراء الحوار بينها وبين الحكومة السورية. Мы ценим сегодняшние возможности обменяться мнениями о том, что происходит в Сирии и вокруг нее в контексте вот этих ключевых задач, связанных с регулированием и пресечением террористической угрозы. وأننا نقدر تقديرا عاليا هذه الفرصة لتبادل الآراء
في سياق المذكور لضرورة تضافر الجهود لمكافحة الإرهاب والتصفية السلمية في سوريا. ويسعدنا أن نسمع منكم تفكيراتكم. نشكر سيد وزير الخارجية وأعضاء ومعاونيه وأعضاء وزارة الخارجية الروسية مثل الإسلامية على هذه الدعوة للجنة متابعة النداء الذي يوجد به الأمين العام من دون التحليل في عقد جنيف 30 من أجل تنفيذ بيان جنيف 30/6/2012 والجهود التي تبذلها وزارة الخارجية من أجل الحل السياسي والنجاح في سوريا على قاعدة بيان جنيف. Большое спасибо за приглашение. Мы благодарны Министерству иностранных дел за организацию этой встречи, а также за усилия, которые прикладывает российское руководство и Министерство иностранных дел в интересах продвижения политического процесса. Мы полностью солидарны с теми идеями, которые были озвучены, в том числе в рамках ООН, о проведении Женевы-3, как то подразумевает Женевское коммюнике от 30 июня 2012 года. И мы благодарны МИД России за полномерную работу на этом направлении. وصفتي عضوا في الليبي ومنسق عن الهيئة في التنسيق الديمقراطية التي تعرفونها جيدا وتعرفون سياساتها المتوازنة منذ تأسيسها في 30 حزيران 2011 حتى اليوم لم تحد عن رؤيتها بالحل السياسي الذي أصبح الآن محل إجماع وطني وعربي وإقليمي ودولي. И должен сказать, что мы в рамках координационного комитета, который был создан 30 июня 2011 года, пытаемся объединить позиции всех сторон по видению дальнейшего урегулирования в Сирии, но на этом направлении имеются определенные расхождения. والسعودية والأردن ودول أخرى لمواجهة الإرهاب أصبحت محاربته أولوية في النضال الوطني والحل الوطني السياسي. Мы благодарны президенту Российской Федерации за выдвинутую инициативу о необходимости создания широкого фронта по борьбе с терроризмом и формировании коалиции с вовлечением Ирака, Сирии, Саудовской Аравии и других стран. Благодарны за полномерные усилия МИД России и российского руководства по движению на пути к урегулированию ситуации в Сирии и прекращению кровопролития в этой стране. Но они جهود سيد دمستورا الذي يبذل جهدا كبيرا ويؤيد ايضا خطته لتشكيل لجان اربعه من اجل حل سياسي يصعد من الاسفل الى الاعلى ويوقف نزيف الدماء ويوقف صراع مع التقرير ويؤمن الغذاء والدواء لكل المناطق المحاصره ونؤيد ايضا جهود روسيا من اجل هذا الحلف الاقليمي ونؤيد ايضا ما حصل في القاهره في مؤتمر يضع المعارضه السوريه اوسع اطار المعارضه السوريه وهيئه التنسيق تتابع طريقها وجهودها من اجل توحيد كل القوى الديمقراطيه التي لم يتح لها حضور مؤتمر القاهره من اجل استكمال وتشكيل اوسع جبهه ديمقراطيه في سوريا او اوسع حلف مدني ديمقراطي يتبنى الحل السياسي. Также поддерживаем усилия Демистуры, который играет огромную роль в урегулировании ситуации в Сирии, и в частности его усилия по формированию 4 рабочих групп. Мы, как координационный комитет, также внимательно следим за последними встречами, в частности встречи в Каире, и стараемся вовлечь максимальное количество участников в этот процесс. Знаем, что некоторые силы не смогли присутствовать на каирской встрече, но мы нацелены на то, чтобы взаимодействовать с теми, кто не смог участвовать, чтобы услышать их мнение и также их привлекать в процесс.